بسم الله الرحمن الرحيم. 352-нчи гьадис. Гьали уллу адамлагъа абур этилеген къайдасы. Нечик этме тарыкъ абур? وعن أبي يحيى الأنصاري رضي الله عنه, Аллагь рази болгъур, Аби Яхья хабарлай бизге. Не затны хабарлай? انطلق عبد الله بن سهل ومحيصة بن مسعود إلى خيبر. Да, гьасили, ёлдашларындан буланы Абдуллагь да ва Мухайисат деген эки адам Хайбар деген ерге гете. А Хайбар булан пайхаммарны, Хайбарда турагъан жугьутлар булан, Хайбарны бусурманлар алгъан сонг, договорлар болгъан мирно яшамагъа бусурманлар булан. Дюр чю. Онда баргъанда бу экиси де бир-биринден айрыла. Эки де адам бара чы о юртгъа. И бир-биринден айрыла. Сонг Мухайисат дегени Абдуллагьны янына бара. Гьали айрылгъан эди чи. Ону янына бара. Барса, къараса, къангъа юзюп тура Абдуллагь бин Сагьл. Булай къартыллап тура, يضطرب деп айта. Къангъа батып, оьлме тура. Оьлме де оьлген. فدفنه, муну гёмдю Мухайиса. ثم قدم المدينة. Сонг Мадинагъа геле бу Мухайиса. فانطلق عبد الرحمن بن سهل. Гьали бу оьлген Абдуллагьны эркъардашы Абдурагьман, Абдурагьман эркъардашына барып айта: «Валлагь, шулай баргъан эдик, муна къардашынгны оьлтюрдю». Дюр чю. Экиси де, гьали бу да, Мухайисат да, къайда бара булар? ابن مسعود إلى النبي صلى الله عليه وسلم وحويصة, дагъы да къошулуп. Экиси де бара Масъудну уланлары Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Гьали гёремисиз, гьали бу, о онда баргъан Мухайисат бар эди чи, оьзюню эркъардашы да бар, о оьлген ёлдашыны эркъардашы да бар. Уьч адам бирче бара Пайхаммаргъа. فذهب عبد الرحمن يتكلم. Абдурагьман башлады дей сёйлемеге. Эркъардашы. Онда болмагъан чы эркъардашы. فقال, Пайхаммар айтды дей: «كبر، كبر». Гьатта оьзюню родной эркъардашы оьлген буса да, но оьзю болмагъан онда. Пайхаммар: «Уллулардан башлагъыз, уллулардан», — деп айтды дей. Уллулар сёйлесин. وهو أحدث القوم, онда о Абдурагьман жагьил болгъан. Оьлген адамны эркъардашы. Лап жагьил эди дей. فسكت, Пайхаммар айтгъан сонг, индемей токътады. وتكلم, сёйледи кимлер? Онда баргъан ёлдашы бар эди чи, Мухайисат да ва ону эркъардашы да сёйледи. فقال: أتحلفون وتستحقون قاتلكم. Ант этемисиз? Ва وتستحقون قاتلكم, ва сиз тийишли боларсыз деп, гьали англатажакъ не затгъа. Бу шариатда ант этеген кюю бар, 50 керен ант этип, валлагь, мен тазаман, мен оьлтюрмегенмен шуну. Оьлтюрген башгъа адам. Гьали муну айтды чы дагъы. Мухайиса баргъан заманда о къангъа батып болгъан о. И оьлю болгъан ерде дагъы адам ёкъ, бу бар. Бу бар гёрген оьлюню. О саялы ойлашма бола оьлюню есилери, сен оьлтюргенсендир деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан булагъа, ант этип, шону булан сиз къутуламысыз деген. И гьадисни продолжениясы бар. Бизге тарыкъ ери бу не ердир? Башлап, гёремисен, уллу адамгъа сёйлемек. Хотя, биле алгъан заманда, о адамны эркъардашы оьлген. Дюрмюсе де, уллу адам сёйлесин башлап деген. Сен шеклик этемисен де, о оьлтюрген деп, башлап о сёйлесин. Шолай къачан да желательно деп айта, яхшы болгъан алгъа салмагъа. Гебин къыйма барамыса да, гебин къыямыса да, уллу адамлагъа барып созула тюгюлмю? Шолай алгъа салмакъ. Бирдагъы гьадис, 353. وعن جابر رضي الله عنه. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам كان يجمع بين رجلين من قتلى أحد. Угьуд къазаватда баягъы бусурманлар оьлдю чю кёп. Шонда деп айта Пайхаммар, эки адамны бир къабургъа сала эди. А так нежелательно тюгюлмю бир къабурда, гьали эр-къатын гёмюле. Бола туруп яхшы тюгюл. Гьар къабурда бир адам. Сонг ахтара эди. أيهما أكثر أخذا للقرآن. Гьали шу гёмеген заманда къайсы Къуранны кёп биле? Къурандан дарсланы. Гьали, масала, бири Табаракны биле болгъан, бириси Табаракны да, Ясинни де биле. Шо адамны алгъа салып болгъан. Къабурда гьали бирин алгъа гёме, бирин артгъа гёме чи. Шо кёп билегенин алгъа сала болгъан, гьатта гёмеген заманда да. فإذا أشير له إلى أحدهما, орам этсе, шусу къолай биле эди десе, قدمه في اللحد, къабурда шо къыблагъа бакъгъан якъда алда гёмюле болгъан билегени. Бу гьадис англатды, эки адамны да, уьч адамны да бир къабурда гёммеге ярайгъанлыгъы чарасыз болгъан заманда. Ачувлу магьаллар бар. Гьали олай болгъан заманда, къарагъыз, бу ерде интерес зат. Къуранны къолай билегенин алгъа сала чы. Эр-къатын буса, башлап, масала, къатынны алгъа чыгъарып бола эрден о ерде. Бир къабур гёрген бусанг. Неге Къуранны къолай билегенин алгъа сала эди? Къолай билегенин алгъа сала буса, къабурда къатынгиши алгъа болма тарыкъ. Шолай, тем более деп айта, алгъа салынма тарыкъ. Вообще билмей буса, о гьакъсыз. Масала, эри бир зат да билмей, къатыны къолай биле. تكريما للحافظ, гьафиз адамгъа сыйлав, гьатта оьлгенде де бола деген. Шогъар абурламакъ. Юрюй буса да, онг янына юрюсе, савап кёп болар. وعن ابن عمر رضي الله عنهما, Умар асгьабаны уланындан, экисине де Аллагь рази болсун. أن النبي, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта бизге дагъы да. Не? 354-нчю гьадис. أراني في المنام أتسوك بسواك فجاءني رجلان أحدهما أكبر من الآخر. Тюш гёрдюм дей, Пайхаммар айта. Сивак тартма сюе туруп дей. Эки гиши гелди дей. Бири бирисинден уллу эди. Уллу болгъан оьмюрге. فناولت السواك الأصغر дей. Къолумдагъы сивакны гиччисине бердим дей. فقيل لي, гьатта тюшюмде магъа айтылды дей Пайхаммар. كبر, гьатта тюшюмде тарбия. Уллусуна бер деп айтды. Уллу уллусуна эт, уллусуна эт деп. فدفعته إلى الأكبر منهما, шулардан экисинден уллусуна бердим деп айта. Бу гьадис англата, сиз айтгъан йимик гьалланы. Йыллары уллу адамны гьар заман алгъа салма тарыкъ. Гьатта сивакны бере бусанг да, гьатта аш бере бусанг да, гьатта юрюй бусанг да, гьатта сёйлей бусанг да, ما لم يترتب القوم، فإن ترتبوا, билей, فالسنة تقديم الأيمن. Билей, бары да жыйылгъан буса, гьали кёп адам бар. Озокъда, онда онг якъдагъы тийишли деп айта. Онг якъдагъы гиччи буса да тийишли. Шолай тартип болмагъан сонг, гьали общий токътагъан алдын адамлар, бир затны узата бусанг, бере бусанг, башлап уллулагъа бер. Шону айта. Мундан англашылды, гьатта сивакны къоллама ярайгъаны да, бирев-биревню изнусу булан бир сивакны. Ким буса да къоллап болагъан зат тюгюл, жиргенмей, таза асгьабалар йимик юреги барагъанда болса тюгюл. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. بسم